Jæja Einar Andri, þín viðbrögð eftir leik? Já, svekkjandi bara að tapa, við vorum búin að hafa mikið fyrir í seinni hálfleik að koma okkur í mjög góð stöðu og vorum konni þremur yfir og gátum komist aftur þremur yfir, þannig að Árni fór inn og hérna sá svona snerist leikurinn. Hvað er það sem gerist þar? En svona stóra, hérna, svona einfalda skýringin að Kolbeinn tók hérna 3 dauðafæri og við erum ekki með neitt væri sístu 10 og það er dýrmætt og síðan erum við bara með ákveð aðleysi, flýtum okkur mikið í lokin og fáum slæma brottvísanir og hérna, gefum þeim bara einföld mörk. Kári var hérna bara einhver 3-4 mörk gefins í röð og hérna var bara hugafarið gaf eftir í lokin. Þú ert náttúrulega að fá nýja menn inn og menn úr meiðslum, þannig að það tekur kannski smá tíma að slípa þetta? Já, ég meina þetta og IPA frábært liðið, þannig að, og deildin bara í öfn og það er allir leikið bara 50-50 og þeir spiluðu frábæli í dag og koma bara flottir og viljandi búnir og bara rosaðið fyrir það. Þið haldið toppsætinu, Haukar tapa, þannig að það er bara að halda áfram, það er þetta að taka jákvæða kannski úr þessum degi fyrir það að þú ert búin að framlengja hér í Mosfæðinu með 3 ár, til hlýtur að liða vel hérna. Já, það er gott að vera í Mosfæðinu, þú kannast við það. Ég kannast við það, en svona upp á framhaldi hennar. Já, bara, nú erum við bara komin með ákveðna stöðu og hérna, og nú þurfum við bara að vinna úr henni, við höfum leika mánudaginn móti Val og svo er bikar og við þurfum bara að halda áfram að vinna og hvernig sem þessi leikur hefur farið, þá er bara að halda áfram. Einar, frábært. Til hamingju með samninginn.